Allahu Akbar, Allahu Akbar. Untung ada si Ojol yang nulisin. Kalau kagak, bisa berabe nih Markona tunggu surat dari abang ya. Aduh, Markona, Markona, abang kangen banget ini. Mau nitip surat sama siapa? Kagak tahu orang lagi kangen apa ini ya? Abang kangen banget ini. Si Deklek tuh. Buset, sialan bener. Lu ngapain? Kagak tahu orang lagi kangen apa ini ya? Abang mah ngagetin aja dah ah. Lagi lu diem aja. Mengapa emang? Saya kangen banget dah bang sama cewek saya. Emang siapa orangnya? Lah emang abang kagak kenal? Emang cewek ada yang demen sama lu? Lah bang, begini gue juga laku bang. Emang cewek lu siapa sih? Lah si Markona bang. Lah, si Markona. Si Markona anak Posaro. Iya. Yang biasa setengah hari lagi bebiakan. Ya, ah sialan bener lu. Itu gua kenal. Si Markona udah demenin. Buset deh bang, pala gue main geplak-geplak aja lu. Bocah kegaruk mulu tuh kan. Bang, lu bisa tolongin gua kagak? Tolongin apa nih? Ini anterin surat. Itu mah gampang. Maknya kan kenal banget sama gua. Yang penting ada syaratnya nih. Syarat apa nih bang? Kebeneran nih, rokok gua udah kagak gablak pisan. Wah, tenang aja bang, timbang rokok mah gampang. Udah sih duitnya. Abang pegang surat dulu nih. Duit mah gampang bang. Lu mah terima beres dah pokoknya. Nih bang. Bruh. Kebeneran, emang rezeki mah kagak kemana. Awas nih bang ya, kalau surat kagak nyampe. Lu mah terima beres dah, pokoknya mah. Lu diem-diem ya. Iya bang. Jangan kemana-mana. Oh iya bang. Pesan gua, ntar kalau dia udah bales, baru lu mau pulang ke apa dah. Iya. Ya. Iya. Gila bener nih kangen ya, udah kayak bisul lagi ngebet. Dek lek. Kata bego itu bocah. Segala Markona didemenin. Kepada gua dibudakin malam-malam, besok aja gua ganti. Yang penting gua nggak usah gua kelar. Dah. As-salatu khairun minan naum. As-salatu. Ah, ah, sialan bener. Gua kesiangan ini. Gua dikibulin sama si penjol ini. Ah, emang habis si penjol nih. Gua dikerjain. Aduh, jam berapa ini ya? Waduh, udah jam 9 ini. Waduh, gua bisa diomelin mak gua ini bakalannya begini. Gua pulang lewat mana ini ya? Malu bener bakalannya. Abang kesiangan ya Markona.